Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour une leçon de production écrite pour la première fois sur la chaîne. Mais aujourd'hui, je vais expliquer cette leçon en arabe parce que بزاف ديال التلاميذ اللي كيتشكاو من la production écrite وحيت انه كيضيع عليهم لا نوت واخا كيجيبوا ان بون نوت في ليفالياسيون الاول ديال compréhension et langue et communication كيجيو لا برودكسيون اكريت سوا كيعطيو لا كوبي خاويه سوا كيجيبوا ان نوت اللي هي ناقصه بزاف وبهكا كتمشي تقريبا كيضيعوا لا نوت الاولى اللي ديجا خداو وكاين اللي ديجا يعني معاود العام وهكاك يعني ما عندوش امل في لا برودكسيون يعني في الماده الفرنسيه بسبب لا برودكسيون اكريت حيت هو كيكون عليه 10 ديال النقاط في الامتحانات. وبالنسبه للفروض ديال المراقبه المستمره فهو كيتعتبر فرد بوحدو يعني برودكسيون اكريت كلها عليها 20 نقطه بحال ليفالياسيون ديال كومبريهنسيون اي لونغ اي كومونيكاسيون. الوغ في هذا الفيديو بغيت نشرح لكم يعني 4 ديال لي لتر اللي ديجا درتوهم بربعه بهم غنشرحهم لكم في هذا لا فيديو. كيفاش ديروا لا برودكسيون اكريت دونك في الفرد سواء كانت عندك لا لتر الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه او لا لتر دو فول هي لا لتر الرابعه. الوغ غنشرح لكم كيفاش انكم تجاوبوا على لو سوجي وكيفاش ابارتير من سوجي اللي كيكون فيه 4 ديال السطوره كيفاش تخرج نتا اون لتر اللي خاصك تصاوبها وتجيب اون بون نوت. داكوغ الوغ اول حاجه دونك خذوا لي دوكيومون، خذوا المانيول حداكم، خذوا الكايي وان ستيلو وتبعوا معايا مزيان وحاولوا انكم يعني بحال في القسم حاولوا انكم تتبعوا مزيان واشاك فوا توقفوا لا فيديو منين طلب منكم يكون عندكم ان اكزرسيس وجاوبوا عليه بهذه الطريقه غادي تستافدوا. اما الا كنتي تحل لا فيديو وانت اصلا ما مستعدش تخدم وما حاطش لي دوكيومون ما غاديش تستافد منه بمره. كذلك بالنسبه للتلاميذ كاين تلاميذ اللي عندهم بروبليم ديال لا كونيكسيون او لا ما عندهمش اصلا تليفون دونك حاولوا يعني تيليشارجيو لا فيديو يبقى عندكم في لو تليفون هكا باش اشاك فوا كتحتاجوا ولا لو جور ديفالياسيون كيكون عندك ما غاديش تاني تحتاج لا كونيكسيون باش تعمر وتدخل تفرج فيه. alors on commence. Alors on va rédiger la lettre de demande d'autorisation, la lettre de remerciement, la lettre d'invitation et la lettre de vœu. Donc هادو هما les 4 lettres اللي شفتو في تل دابا الفرنسية. Alors la lettre de demande d'autorisation. Sujet. Pour lancer votre projet de correspondance, vous avez besoin de la salle d'informatique de votre collège. Alors, écrivez une lettre au directeur de l'établissement dans laquelle vous lui demandez l'autorisation d'utiliser cet espace. D'accord? Donc, هذا هو le sujet. هكا كيكون le sujet في le jour d'évaluation ou bien في الامتحان يعني الجهوي ديال اخر ديال الاخر ديال السمستر. الوغ اول حاجه حنا غادي نمشيو ليها هي يعني لا كونسين عندنا écrivez. الوغ écrivez دونك يعني شكون اللي غادي يكتب لا لتر؟ انت مطلوب منك تكتب لا لتر بمعنى انك انت هو ليميتور. داكوغ حنا عرفنا ليميتور. alors écrivez une lettre à qui? Au directeur de l'établissement. Alors le directeur de l'établissement c'est qui? هو le destinataire de la lettre. d'accord احنا دابا عرفنا deux éléments. voilà alors une fois كنعرفوا بانك انت كإليف غتكتب une lettre au directeur de l'établissement بمعنى il s'agit d'une lettre conventionnelle. alors une lettre officielle بمعنى une lettre administrative. d'accord voilà et la lettre conventionnelle عندها واحد لا structure معينه اللي خاصنا نحترموها واللي نحترموها في لا ريداكسيون ديالنا. d'accord alors
وريت لكم ديجا هاد لا ستراكتور في لي فيديو اللي دازو. الوغ كنعاود ناكد عليها، خاصكم تكونوا حافظينها. اول حاجه عندنا اول اليمون عندنا lieu et date. داكوغ، lieu et date. lieu كدير لو lieu ديالك، لا فيل ديالك، وكدير لا دات. غالبا لو lieu et la date ما كيعطيوهمش ليك في لو سوجي، دونك انت كتعطيهم، انت اللي كتكتبهم. coordonnées de l'émetteur. الوغ في هاد لا لتر سي كي l'émetteur هو انت، دونك غادي تكتب سميتك، ستاتيو ديالك، انت شكون، انت ان élève. داكوغ، دونك غادي تكتب سميتك، تحت منها غادي تكتب élève دو كيل كلاس، غتكتب لا كلاس ديالك élève دو مثلا 3e année 1. ابري انت élève دو كوليج. داكوغ، الوغ كتب لو كوليج، تكتب السميه ديال الكوليج ديالك، وتحت منها شنو غادي دير، لا فيل. داكوغ، كتقدر دير ليميل ديالك ودير نيميرو التليفون، مي هادو ولا الكود بوستال، مي هاد لي 3 دوني ماشي ضروريين. تقدر ديرهم الا زدتيهم مزيان، ما زدتيهمش ماشي مشكل، مي الاساس انك دير سميتك و اليف، يعني انت اليف ولا كلاس والسميه ديال الكوليج ولا فيل. داكور. Après عندنا coordonnées du destinataire. Alors le destinataire شكون هو؟ حنا عندنا في لو سوجي لو ديريكتور دو ليتابليسمون. انت ماشي غادي تكتب في destinataire غتكتب ديريكتور دو ليتابليسمون، لا غتسمي هذاك ليتابليسمون. بيان سور راه لو ديريكتور ديال الكوليج ديالك، دونك غادي دير ا مسيو لو ديريكتور دو كوليج وتسمي لو كوليج. Après la ville. D'accord. Très bien. الوغ من بعد كيكون عندنا لوبجي اللي هو الموضوع ديال لا لتر، كتكون عندنا الفورمول دابيل. الفورمول دابيل كتكون تابعه لو ديستيناتير. داكوغ، بمعنى كان عندك مسيو لو ديريكتور في الديستيناتير، كتجي كدير فورمول دابيل مسيو لو ديريكتور. كان عندك مدام لا ديريكتريس، كتجي كدير مدام لا ديريكتريس. فوالا لو كور دو تكست. شفنا ديجا في لا لوسون دو ليكتور في لي فيديو اللي دازو، شفنا انه كيكون فيهم في الكور دو تكست كيكونوا دو زيليمون. اول حاجه لا دوموند، ثاني حاجه لا جوستيفيكاسيون ديال لا دوموند ديالك، اي اونفان فورمول دو كونجي. هي واحد لا فورمول ديال لا بوليتيس اللي كنكملوا بها لا لتر ديالنا، يعني كيكون فيها نوتر سالوتاسيون. داكوغ. Et enfin, signature. Pour la signature, on a déjà dit que l'émetteur هو اللي كيسيني لا لتر. دونك شكون اللي غادي يسيني لا لتر؟ انت غتكتب سميتك. فوالا. الوغ لو فيت انك تكتب سميتك كافيه، بلا ما تزيد دير اليف دو كلاس وتسمي لا كلاس وتسمي لو كوليج، غير سميتك صافي. فوالا. دونك هاد لا ستراكتور كنعاود ناكد خاصك تحفظها، الا ما حفظتيهاش ما كتقدرش دير مره لا برودكسيون اكريت. دابا غادي نرجعوا لو سوجي باش نشوفوا لي زوطخ زيليمون اللي ناقصيننا. دونك حنا لحد هاد الساعه عارفين غير لي ميثود اي لو ديستيناتير. فوالا. دونك écrivez une lettre de demande d'autorisation. Donc l'objet demande d'autorisation. Très bien. احنا عرفنا l'objet. Formule d'appel غنديرو monsieur le directeur، قلتها دابا. Après شنو غادي نديرو؟ لو كور دو تكست. لو كور دو تكست قلنا كتكون فيه لا دوموند. دونك حنا عرفنا لا دوموند، ها هي دوموند دوتوريزاسيون. الوغ دو كوا خصنا نعرفو يعني هاد دوموند ديالاش. الوغ حنا اون دوموند كوا. فوالا. الوغ demande d'autorisation d'utiliser la salle d'informatique de votre collège. D'accord. Donc هذه هي la demande ديالنا، la demande d'autorisation d'utiliser la salle d'informatique de votre collège. بمعنى غادي خصك تكتب une lettre à monsieur le directeur de l'établissement باش طلب منه l'autorisation، يعني الموافقة باش انك تستعمل la salle d'informatique ديال le collège ديالك. Voilà, حنا عرفنا la demande. Alors maintenant la justification. شنو كنقصدو بلا justification؟ بمعنى علاش بغيتي هاد لا salle d'informatique. هذه هي لا justification. انت غادي تقول لو مسيو لو ديريكتور بغيت لا salle d'informatique، يقول لك pourquoi. Alors pour lancer votre projet de correspondance. Donc انت
درتي ان بروجي دو كوريسبوندونس ياك، وخاصك تلونسيه اونلاين يعني سور انترنت، ومحتاج لا سال دانفورماتيك. هذا علاش غادي تكتب لا لتر. دونك بحال هكا، دونك لو سوجي هكا تخدموا بهاد الطريقه. الوغ كاين بزاف ديال لي زيليف اللي كيجيو كاتبين لا لتر ومصاوبينها، ومي ملي يعني جو بوز هاد لي كيسيون على لي زيليف ما كنلقاش عندهم لي ريبونس، بمعنى انهم اون فوا كيشوفوا دوموند دوتوريزاسيون مسيو لو ديريكتور كيمشي كيكتب لا لتر، وبارفوا كيكملوا كلشي وكتكون اون بون لتر، ولكن ملي كتجي لا كوريكسيون ما كنلقاوش لا جوستيفيكاسيون ديال لا دوموند ديالو. دونك دائما دونك لو سوجي كتقلب على لي زيليمون كاملين، كتكون هاز الكريون في يدك كتسوليني على كاع لي زيليمون، عاد اخر حاجه كتمشي كتكتب لا لتر. ملي كتمشي تكتب لا لتر كتلقى راسك صافي ديجا حفتيها في دماغك. فوالا، دونك هادو هما كلشي لي زيليمون دو لا لتر. Écrivez, يعني نتا l'émetteur, une lettre de demande d'autorisation, objet, au directeur de l'établissement, destinataire. Voilà. Alors, بالنسبة l'objet, demande d'autorisation d'utiliser la salle d'informatique. Pourquoi? Pour lancer votre projet de correspondance. Alors, بغيت نرجع معكم la lettre de demande d'autorisation اللي شفتوها déjà في la lecture. Alors, شوفوا مزيان لو موديل. دونك قبل ما تكتبوا نتوما لا ليتر ديالكم خاصكم تشوفوا ضروري لي موديل. كاين بزاف ديال لي موديل سور انترنت. كاين اصلا في المانيوال عندكم بزاف ديال لي موديل ديال لا ليتر ديال لي ليتر. داكور، دونك شوفوهم مزيان وشوفوا يعني لي زيكسبرسيون اللي كيتستعملوا، شوفوا لي فورمول باش هكا غادي تتعلموا. داكوغ، غادي تختاروا نتوما لي زيكسبرسيون اللي تبقاو كديروهم في لي ليتر ديالكم. الوغ كتشوفوا هنايا في هاد لا ليتر، فوالا دونك لا ستركتور دو ليتر كونفونسيونيل. الوغ كتشوفوها كيف ديما، دائما كتلقاو لو ليو اي دات. الوغ هنا كتنزل شويه عاد كيكون عندك لي كوردوني دو ليميتور. داكوغ، دونك هنا كازابلانكا لو ليو لو 23 دو 2000. هنا سعيد الناجي، دونك هو ديليغي دو كوليج، ايميل، GSM، d'accord, numéro de téléphone. Alors هنا à monsieur le directeur، وهنا عندنا لو ستاتيو ديال هاد monsieur le directeur. شوفوا هنايا ردوا البال مزيان بالنسبه للاسباس. الوغ بالنسبه لي كوردوني ديال لي ميتور ما خاصهمش يكونوا في لا ميم لين مع ليو اي دات. كذلك بالنسبه لي كوردوني ديال ديستيناتير ما يكونوش يعني غادي نقد في نفس لا لين مع لي كوردوني ديال لي ميتور. ابري كتنزل وكدير objet demande d'autorisation. alors ملي كتكتب demande d'autorisation خاصك ضروري تكمل demande d'autorisation de quoi. alors de créer un club de cinéma au sein de l'établissement. عاوتاني كتنزل شويه خلي ليسباس وكدير فورمول دابيل monsieur le directeur. قلنا دابا بان الفورمول دابيل كناخذوها من الديستيناتير. علاش دائما كنأكد على هذه المساله؟ حيت بزاف ديال التلاميذ كيولفوا ان دائما كيكون عندنا مسيو لو ديريكتور، كيجي في الفرض كنحطوا لهم مدام لا ديريكتريس او بيان مسيو لو بريزيدون. الوغ كيجي هو كيكتب لي كوردوني ديال الديستيناتير كيكتبهم صحاح، ملي كيجي لا فورمول دابيل كيكتب مسيو لو ديريكتور. دونك دائما رمي عينك لي كوردوني ديال الديستيناتير عاد تكتب فورمول دابيل باش ما يكون عندك حتى شي خطا. فوالا. الوغ دابا لو كور دو تكست. بالنسبه لو كور دو تكست عندنا هاد ليكسبرسيون هادي سولينيه عندنا par la présente je sollicite votre autorisation de. عاد عندنا l'objet de créer un club de cinéma. d'accord. alors هاد ليكسبرسيون هادي c'est une expression de politesse كنبداو بها لا ليتر ديالنا، ماشي غادي تجي وتقول directement monsieur je vous demande l'autorisation de créer un club de cinéma. لا، alors on a une expression de politesse avant. دونك هاد ليكسبرسيون هادي كتقدروا تحفظوها حتى نتوما. غادي نعطيكم بزاف ديال لي زيكسبرسيون اللي تقدروا تستعملوهم. الوغ ضروري تكون عندك واحد ليكسبرسيون. دونك انت دابا يعني خذ هاد ليكسبرسيون وكتبها. كتكتب par la présente je sollicite votre autorisation de و après اي حاجه كانت عندك في لا دوموند كتحطها هنايا. de créer un club de cinéma, de créer une salle de théâtre,
d'utiliser la salle d'informatique comme on a dans notre sujet d'aujourd'hui. D'accord? Après, on a afin de يعني هذا l'objectif. علاش تبغي هذا le club de cinéma. Alors, afin de développer la culture cinématographique chez mes camarades du collège. Alors, حنا شنو غادي نديرو afin de ou bien غنديرو pour lancer notre projet de correspondance online. D'accord? Voilà. Donc, نتوما ملي كتكونوا ملي تصايبوا لا ستركتور ديالكم كتبوا هاد ليكسبرسيون ديروا 3 بوين ياك كتبوا ابري afin de ديروا 3 بوين يعني ديك البلاصه ديال 3 بوين اللي كديروها تما غادي تعمروا لوبجي وكتعمروا لا جوستيفيكاسيون باش كتبقى عندك هاد لا ستركتور دائما في بالك. دونك هادو هما parmi لي تكنيك او بيان نقدروا نقولوا لي زاستوس اللي كنحاول نبارطاجي مع التلاميذ ديالي يعني لا لتر تجيهم سهله. وتقريبا لا لتر كاين تبارك الله دي زاليف اللي كيديروها في 15 مينوت الاولى ولا 10 مينوت الاولى كيكونوا كملوا لا لتر ما كيحتاجوش 1 اور كلها باش يديروا لا لتر سوا دوموند d'autorisation ou bien remerciement. Alors عندنا هاد l'expression هادي soulignée, vous trouverez ci-joint le programme de notre club de cinéma pour le mois de septembre. Alors شنو كتعني هاد l'expression وإمتى كنديروها؟ هاد l'expression l'émetteur كيقول هذا لو ديستيناتير كيقول ليه بأن غادي تلقى مع لا لتر لو بروغرام دو نوتر كلوب دو سينما. دونك هو بغا يكريي واحد لو كلوب دو سينما في ليتابليسمون. الوغ باش غادي تكريي واحد لو كلوب دو سينما ولا تكري شي حاجه خاصك دير واحد لو بروغرام وتوريه صيفطو للمسيو لو ديريكتور باش هو غيشوف بعدا واش داك لو بروغرام كيناسب المؤسسه ويناسب التلاميذ او لا. داكوغ. اما حنا في هذا بالنسبه لنوتر سوجي عندنا غير دوموند ديتيليزي يعني انت غادي تدخل يعني تلونسي لو بروجي ديالك اونلاين وغادي تخرج ما محتاج تصيفط ليه ان بروغرام. دونك كاينين بزاف ديال التلاميذ كياخذوا هاد لا فراز وكيبقاو كيديروها في لي لاتر ديالهم. داكشي علاش بغيت نشرح لكم كل حاجه مكتوبه في هاد لا لاتر. دونك امتى كتصيفط نتا لو بروغرام الا كنتي مثلا باغي دير عندك طالب دوموند دوتوريزاسيون مثلا باغي دير واحد الرحله مدرسيه مثلا شي رحله على برا الوغ كتصيفطوا لو بروغرام ديال امتى بغيتي ديرها مثلا الا بغيتي تكري شي حاجه في المؤسسه. اما الا بغيتي غير دوموند دوتوريزاسيون باش تستعمل واحد الحاجه دونك ما محتاجش لو بروغرام. ولكن لمن غادي غتحتاج انك تصيفط له لا دات ولا اللي بغيتي انت دير فيهم هذاك يعني داك لو طرافاي ديالك في لا سال دانفورماتيك. دونك هادي بور لو موا دو سبتمبر حنا في هاد لا فراز كلها اش غنديرو مثلا غنحدوا واحد لا دات اللي بغينا نستعملوا فيه لا سال دانفورماتيك باسكو لا سال دانفورماتيك تقدر تكون فيها اون سيونس يعني كاينه استاذه غتقري في لا سال او بيان يكون ان اوتر جروب اللي ديجا واخد رونديفو مع تما غادي يدير لو بروجي ديالو. دونك خاصنا نحدو حنا لا دات ونتسناو لو ديريكتور يرد علينا. alors toute proposition de votre part sera la bienvenue. هاد l'expression شنو معناتها اي اقتراح من عندك toute proposition اللي تقدر تقترحها عليا مرحبا بها. alors هاد l'expression نقدروا نديروها علاش باغ اكزومبل يقدر هذيك حنا غادي نقولوا له بغينا لا سال دانفورماتيك مثلا غنقولوا ليه لو فون ولا لا سيمين بروشين تقدر تكون هذيك لا سال ماشي ديسپونيبل يكون مثلا كاين واحد ان كور فيها ولا ديجا ان جروب غادي لونسي هو لو بروجي ديالو. الو غادي يقول لك المدير بان مثلا خليتها لغدا ليه ولا لا سيمين ابري. الو داكشي علاش غنقولوا ليه حنا toute proposition de votre part sera la bienvenue. d'accord. فوالا دونك ما عندناش مشكل مثلا اننا تا من بعد وعاده ندخلو نديرو هاد سميتو ليكزارسيس ديالنا او بيان اننا لونسيو لو بروجي دو كوريسبوندونس اونلاين. فوالا et enfin on a une formule de congé en vous remerciant d'avance de votre compréhension. alors حنا كتبنا ليه une demande alors c'est une expression de politesse. alors كنقولوا ليه on vous remerciant d'avance يعني كنشكرك مسبقا. d'accord. je veux près d'agréer monsieur l'expression de ma plus haute considération.
بالنسبة لهاد l'expression alors طويلة شوية ما يعني كاين des élèves اللي يقدروا يحفظوها وتجيهم سهلة كاينين d'autres expressions اللي سهل منها بالنسبة les élèves اللي يعني ما يقدروش يحفظوا هاد. Et enfin, on a signature. Alors, vous remarquez, on a Saïd Naji, alors c'est l'émetteur. Donc, toujours la lettre signée par l'émetteur. Alors, vous faites attention toujours, mais ce que nous écrivons la lettre, l'évaluation, خلي l'espace بدا نسبب لا دات الى لو اللي هما ساهلين حط لي كوردوني دو ليميتور اللي هما دياولك عارفهم حط الكوردوني دو ديستيناتير اللي هما ساهلين ا مسيو لو ديريكتور دو كوليج وتسمي لو كوليج ديالك ودير لا فيل ابري دير اوبجي حتى هو ساهل سيرتو الا كانت دوموند دوتوريزاسيون ساهله مسيو لو ديريكتور ليا فورمول دابيل خلي البلاصه ديال لو كور ديال لا لتر وحط الفورمول دو كونجي اللي انت ديجا حافظها وسير دير السينياتور اللي هي سميتك صافي ها انت ساليتي هادشي غادي ديرو في واحد في دقيقه ولا جوج دقائق وترجع ديريكتومون عاد يبقى لك غير لو كور دي تكست هو اللي غتفكر فيه وتقادو مزيان دونك اما الشيء الاخر كله كيكون محفوظ وتكون موجدو وديجا موجدو في راسك متفقين الوغ كنتمنى انكم مركزين معايا Donc, parmi les formules de respect et de politesse, les تقدروا تستعملوهم في les lettres ديالكم. Alors, on a par la présente, je sollicite votre autorisation de وكدير après la demande. هذه اللي عندنا في la lettre. كاين عندنا autre expression, j'ai l'honneur de vous demander par la présente l'autorisation de, par exemple, d'utiliser la salle d'informatique. Troisième expression, nous avons le plaisir de vous demander l'autorisation de, par exemple, d'utiliser la salle d'informatique. Alors, la différence bien les expressions qui bras selon le niveau de langue utilisé. Alors, je fais déjà la leçon, le niveau courant, je fais le niveau soutenu. Alors, le niveau courant, qui se caractérise par des phrases courtes. Pour le niveau soutenu كيكونوا فيه les phrases longues d'accord كتكون واحد une longue phrase de politesse donc عادة في لو سوجي دو برودكسيون ايكريت ما كيطلبوش منك نتايا ما كيحدوش ليك لو نيفو اللي تدوي به في لا لتر اللي تكتب به لا لتر دونك نتوما تقدروا تحفظوا لي زيكسبرسيون اللي يجيوكم ساهلين هما يتبقاو تكتبوا بهم لا لتر Maintenant, les formules de congé. Alors, on a je veux près d'agréer monsieur, mes salutations les meilleures. Alors, l'expression est très simple et très facile. En attendant une réponse de votre part, je veux près d'agréer monsieur, l'expression de ma plus haute considération. Et la dernière, dans l'attente d'une réponse favorable, veuillez monsieur le directeur accepter nos salutations distinguées. Voilà. Alors, خذوا l'expression خاصكم صافي تحدوا دابا l'expression اللي جاتكم سهله وسهله ماشي غير حفاظه ولكن سهله حتى في الكتابه ديالها الوغ لو فيت انك تحفظ واحد l'expression غير هكا يعني في دماغك وصافي وتمشي تكتبها في الفرد وتكتبها كامله كلها اخطاء ديال لي فوت دورتوغراف بحال ما درتي والو دونك الحاجه اللي حفظها كتابيا داكور دونك حفظ l'expression وحاول تكتبها وشوف لي فوت اللي كديرهم وصحهم باش في لو جور ديفالياسيون او موا هادوك لي زيكسبرسيون اللي انت جايبهم معاك يعني حافظهم ما ديرش ما تغلطش فيهم الوغ ماشي تكتب لا لتر وتكتبها لا لتر كامله وكاع لي زيليمون فيها وتحترم لو سوجي وكلشي وفتالي يمشيو لك النقاط في لي فوت دورتوغراف alors voilà un modèle donc Casablanca le 2/11/2020. Alors نزلت شويه ودرت les coordonnées de l'émetteur. Alors اختاريت لكم هذا le nom Amin Tazi, élève de 3e année 1, collège El Bassatine, Casablanca, par exemple. Destinataire à monsieur le directeur du collège El Bassatine, Casablanca. Objet: demande d'autorisation d'utiliser la salle d'informatique. Formule d'appel: monsieur le directeur.
Alors, le corps du texte maintenant. Par la présente, je sollicite votre autorisation d'utiliser la salle d'informatique pour lancer notre projet de classe online, d'accord? Le 10/11/2020 à 14h30. Donc, احنا حددنا la date وحددنا l'heure اللي بغينا فيها la salle d'informatique. Et après, toute proposition de votre part sera la bienvenue. Pour la formule de congé, dans l'attente d'une réponse favorable, veuillez, Monsieur le directeur, accepter nos salutations distinguées. Et enfin, Amin Tazi. Alors, بالنسبة les éléments de la lettre, alors كيكون عندهم بارام alors كيتنقطوا هما أول حاجة في la correction. أول حاجة كنجيو نصححوا لحنايا la lettre, كنشوفوا lieu et date, كنشوفوا les coordonnées ديال l'émetteur, coordonnées du destinataire, d'accord? Objet, formule d'appel, formule de congé, signature. هادو هما les éléments الأولين اللي كنشوفوا في la lettre وكنشوفوا la structure ديالها واش مقادة واش ما مقاداش. Par exemple, ماشي les coordonnées ديال الديستيناتير يكونوا هنا او لا يكونوا في ميم لين مع coordonnées de l'émetteur. Après عاد كنقراو لو كور دو لا لتر ونشوفوا واش كاين دي فوت دورتوغراف، واش كاين دي فوت ديال لونغ، دي زيكسبرسيون مثلا ماشي ما مقادينش، واش احترم لو سوجي ولا لا، واش دار لا دوموند، واش دار لا جوستيفيكاسيون. داكوغ دونك بغيت نبارطاجي معكم الطريقه ديال لا كوريكسيون باش تعرف انت راسك اي حاجه نسيتيها يعني راه غتنقص لك عليها النقاط. فوالا دونك هذه هي لا لتر دو دوموند d'autorisation. كنتمنى انكم نتوما دابا كتبتوا معايا une lettre. Alors on passe maintenant à la lettre de remerciement. Sujet. Le directeur de l'établissement vous accorde l'autorisation d'utiliser la salle d'informatique pour que vous puissiez lancer votre projet sur la correspondance. D'accord? Alors, شنو قالوا لينا هنايا؟ قال لك بأن le directeur de l'établissement vous accorde l'autorisation. يعني وافق باش أنك تستعمل la salle d'informatique, d'utiliser la salle d'informatique باش تلانسي لو بروجي ديالك دو كوريسبوندونس. متفقين؟ Alors écrivez-lui une lettre pour le remercier d'avoir répondu favorablement à votre demande. Alors قال لك يعني اكتب له une lettre علاش؟ باش يعني pour le remercier باش تشكرو حيت انه يعني عطاك لوتوريزاسيون باش دير لا تلانسي لو بروجي دو كوريسبوندونس dans la salle d'informatique. Alors, donc, mettez pause à la vidéo وحاولوا ديروا نفس الطريقة اللي درناها في le sujet de la lettre de demande d'autorisation. C'est-à-dire, vous relevez les éléments de la lettre. وكتبوا دابا la lettre de remerciement à partir داكشي اللي شفناه tout à l'heure في la lettre de demande d'autorisation. D'accord? شوفوا دابا واش تبعتوا معايا مزيان، واش يعني فهمتوا الشرح اللي شرحت لكم دابا في لا lettre de demande d'autorisation، وطبقوا كاع داكشي اللي قلت لكم طبقوه على هاد لا lettre. D'accord? Après عاد vous continuez la vidéo. متفقين؟ alors كنتمنى انكم ديروا هادشي اللي كنقول لكم. Voilà. Alors écrivez lui. يعني انت اللي غادي تكتب لا lettre. Lui. Alors c'est qui lui? C'est le directeur de l'établissement. بمعنى انك انت l'émetteur et le directeur de l'établissement le destinataire. Alors شنو غادي تكتبوا؟ غتكتبوا une lettre pour le remercier. C'est-à-dire on a une lettre de remerciement. Voilà. Alors une lettre de remerciement. Pourquoi? Alors pourquoi vous devez remercier monsieur le directeur? D'avoir accordé l'autorisation d'utiliser la salle d'informatique. D'accord? لأنه alors وافق لكم باش تستعملوا la salle d'informatique. Alors بمعنى il s'agit d'une lettre conventionnelle. Alors une fois qu'est le destinataire et un monsieur le directeur, d'accord?
يعني غادي تكون عندك une lettre conventionnelle. Alors هذه la structure de la lettre conventionnelle اللي شفناها tout à l'heure. Donc lieu et date. Lieu et date, coordonnées de l'émetteur, coordonnées du destinataire, objet, formule d'appel, corps du texte, formule de congé, signature. Donc la même structure. Voilà. Alors, نرجع معكم la lettre de remerciement اللي déjà شفناها في la vidéo ديال lecture. بالنسبة للزاليف اللي باقي ما شافوش la vidéo يرجعوا يشوفوه. كاين la lettre de remerciement. D'accord, درتها لكم في les vidéos اللي دازو. Donc هنا, alors vous remarquez la structure, c'est la structure d'une lettre conventionnelle. D'accord. Alors نشوفوا directement غادي نمشيو l'objet. Donc عندنا objet remerciement. بالنسبة lieu et date, donc هو واضح هنا les coordonnées de l'émetteur, هنا les coordonnées du destinataire. هنا عندنا madame la directrice. Donc formule d'appel madame la directrice. بالنسبة l'objet عندنا remerciement. بالنسبة la lettre de demande d'autorisation كيكون عندنا objet demande d'autorisation de وكنكتبوا la demande ديالش donc d'utiliser la salle d'informatique par exemple. اما في remerciement كنكتبوا juste remerciement صافي كنكتبوا غير remerciement. غادي نمشيو le corps de la lettre. Alors on a j'ai l'honneur de vous écrire pour vous exprimer mes sincères remerciements et ma profonde gratitude pour m'avoir accordé l'autorisation de. Alors on a une longue phrase donc شوفوا هاد la phrase هادي شحال طويله عاد باش نقولوا ليه يعني هذه كلها ديال remerciement. C'est une expression de politesse et de remerciement. عاد عندنا l'autorisation de quoi? D'effectuer mon stage de formation dans votre école. Alors حنا غادي بالنسبه لهاد l'expression هذا c'est le niveau soutenu. D'accord, عندنا le niveau soutenu une longue phrase يعني ديال politesse et de remerciement. نتوما تقدروا تاخذوا une expression très simple et très facile aussi soit انكم باش تحفظوها ou bien يعني facile باش تحفظوها وباش تكتبوها correctement. وبالنسبه لي زاليف اللي تبارك الله عليهم عندهم نيفو مزيان فرنسيه وكيقدروا يعني كيكابطيو يعني فاسيلمون لي زيكسبرسيون اي تو دونك بيان سور يقدروا يديروا هاد لي زيكسبرسيون وحسن عاد متفقين. فوالا الوغ حنا غادي نديروا مثلا j'ai l'honneur de vous écrire pour vous exprimer mes sincères remerciements et ma profonde gratitude pour m'avoir accordé l'autorisation d'utiliser la salle d'informatique. Voilà. Alors عندنا هنا le corps du texte. Alors كيكون فيه قلنا justification de notre demande. عندنا remerciement. Alors علاش remerciement. Alors إلا أنت كتشكر le directeur خاصك تقول علاش la justification. Et enfin on a l'expression ou bien formule de congé. Voilà. Et après signature. Alors c'est Lamia Aradi parce que Lamia Aradi هي l'émetteur. Alors بغيت نبارطاجي معكم d'autres expressions de politesse اللي تقدروا تبداو بهم la lettre ديالكم. Par exemple, j'ai l'honneur de vous écrire pour vous exprimer mes sincères remerciements et ma profonde gratitude pour m'avoir accordé l'autorisation de. D'accord? Ou bien, nous avons le plaisir de vous écrire pour vous remercier d'avoir accepté notre demande d'utiliser la salle d'informatique. Pour les formules de congé, on peut dire je veux prie d'agréer monsieur mes salutations distinguées. D'accord? C'est très simple. Ou bien, avec ma profonde gratitude, je veux prie d'agréer monsieur l'expression de ma plus haute considération. Ou bien, en vous renouvelant mes remerciements, veuillez monsieur le directeur accepter nos salutations les meilleures. Alors, on a Casablanca le 2/11/2020, Amin Tazi,
élève de troisième année 1, collège Albasatine, Casablanca, à monsieur le directeur du collège Albasatine, Casablanca, objet, remerciement. D'accord? Qu'il n'a qu'un dire remerciement. Monsieur le directeur, nous avons le plaisir de vous écrire pour vous remercier d'avoir accepté notre demande d'utiliser la salle d'informatique pour lancer notre projet de classe online le 10/11/2020 à 14h30. Pour ce, nous aimerions vous exprimer nos sincères remerciements pour votre esprit de motivation et d'encouragement. En vous renouvelant mes remerciements, veuillez, monsieur le directeur, accepter nos salutations les meilleures. Amin Tazi. Voilà. Donc هذا un modèle اللي بغيت نبارطاجيه معكم. كاين بزاف ديال لي موديل، بزاف ديال لي زيكسبرسيون. كان عندنا لا بوسيبيليتي اننا نزيدو نديتايو لا لتر ديالنا، نكتبوا فيها بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا نقولوهم في لا لتر وتكون طويله شويه على هذه. مي انا بغيت ندير اون لتر لي سامبل كيف ما قلت لكم في الاول. يعني بالنسبه لي زيليف اللي ما عندهمش مع الفرنسيه واللي ما يعني النيفو ديالهم ناقص في الفرنسيه وكي انوليو بمره ليفالياسيون ديال برودكسيون اكريت، ما كيعولش على راسو انه غيجيب فيه اون بون نوت. الوغ بغيت نعطيهم يعني الحوايج اللي ضروريين واللي ما خاصوش يعني ينساهم لي زيليمون يعني نيسيسير ديال لا لتر. داكوغ. ودائما كنقول بالنسبه لي زيليف اللي تبارك الله عندهم فرنسيه، واصلا بالنسبه يعني لي زيليف اللي اكسلون في لا كلاس، الوغ مفروض عليهم انهم يعطيو كتر ويديروا اون لتر احسن من هذه. داكوغ. Voilà, alors maintenant on passe à la lettre d'invitation. Sujet. Vous avez déjà écrit une lettre au directeur de l'établissement pour le remercier de vous avoir accordé l'autorisation d'utiliser la salle d'informatique. D'accord? Alors, قال لك بأنك déjà كتبتي une lettre de remerciement à monsieur le directeur، يعني باش تشكرو حيت عطاك l'autorisation d'utiliser la salle d'informatique. متفقين؟ Alors maintenant قال لك vous avez réalisé un reportage vidéo sur les monuments historiques de votre village, votre ville ou votre région. Alors قال لك بما انك درتي واحد لا فيديو ان reportage فيديو على لي مونيمون historiques ديال لو فيلاج ديالك ولا لا فيل كلها ou bien ديال votre région. OK. La question شنو هي؟ قال لك envoyez lui une lettre d'invitation pour lui demander d'assister à la présentation de votre reportage. Alors شنو نطلبوا منكم؟ Alors et envoyez lui يعني انت اللي غادي تكتب une lettre à lui. C'est qui lui? Toujours monsieur le directeur de l'établissement. Alors une lettre de quoi? D'invitation. Pourquoi? Pour lui demander d'assister à la présentation de votre reportage. يعني طلب منه يحضر la présentation de votre reportage. بمعنى غادي تطلب منه بمعنى غادي تعرض عليه يحضر لهذيك لا بريزونطاسيون اللي نتايا موجدها. داكوغ. الوغ شفنا في لا فيديو ديال لا ليتر دانفيتاسيون اللي ديجا درتو معاكم. الوغ اللي مازال ما شافوش كنصحو انه يرجع يشوف لا فيديو. لا ليتر دانفيتاسيون شفنا فيها انها فيها دو تيب، سوا كتكون كونفونسيونيل او بيرسونيل. الوغ كونفونسيونيل بمعنى عندها هذه هي لا ستركتور ديالها، كتكون écrit à monsieur le directeur. D'accord? Donc هذه لا ستركتور اللي شفناها tout à l'heure في la lettre de demande d'autorisation ou la lettre de remerciement. Donc c'est la lettre conventionnelle. Alors بالنسبه لهاد لا كيسيون vous faites attention s'il vous plaît. Alors à chaque fois كنأكد على لا ستركتور وكنأكد على لو تيب ديال لا ليتر. خاصكم ضروري تكونوا عارفين اشنا هي لا ليتر كونفونسيونيل واشنا هي لا ليتر بيرسونيل، حيت parmi les questions ديال compréhension
كيسولك alors quel est le type de cette lettre ou bien de quel type s'agit-il. alors خاصك انت تكون عارفهم باش à partir من هذيك la structure كتشوف la structure كتعرف كتقول c'est une lettre conventionnelle ou bien personnelle. d'accord. pour la lettre personnelle شفنا في la lettre d'invitation عندها هاد la structure هادي. alors كيكون عندها حتى هي lieu et date. alors au lieu أنه يكون عندنا les coordonnées de l'émetteur et les coordonnées du destinataire alors كتلاحظوا أنهم absents في la lettre personnelle. directement عندنا formule d'appel. d'accord. وكذلك l'objet de la lettre ما كتلقاهش مكتوب. donc هاد les trois éléments de la lettre conventionnelle sont absents dans la lettre personnelle. directement on a formule d'appel. d'accord. et après on a corps du texte. et après formule de congé. et enfin signature. alors بالنسبة la signature soit que ce soit la lettre est conventionnelle ou bien personnelle toujours l'émetteur هو اللي كيسيني la lettre. تفقين. très bien. alors on passe. alors notre sujet on a envoyé lui هو directeur de l'établissement. donc هنا c'est quoi? il s'agit d'une lettre conventionnelle. d'accord. donc une fois on a monsieur le directeur donc غادي نكتبوا une lettre d'invitation conventionnelle ما غاديش نكتبوها personnelle. alors امتى تكتبها personnelle كون قال لك une lettre d'invitation يعني لواحد un ami ou bien un membre de ta famille alors ديك الساعه تكون une lettre personnelle بمعنى une lettre personnelle يعني soit تكون قلنا un ami بمعنى غتكون amical ou bien un membre de ta famille يعني شي واحد من la famille ديالك غادي تكون une lettre familiale. متفقين. alors حنايا دابا عندنا une lettre conventionnelle غادي نديرو une lettre conventionnelle. alors ملي يكون عندنا un sujet d'une lettre personnelle هذيك الساعات غادي نديطاي معكم la lettre personnelle ونشوفوها حتى هي. voilà. donc toujours la même structure de la lettre conventionnelle. alors عرفنا دابا l'émetteur et le destinataire. بقى لينا la lettre objet ديالها. alors écrivez-lui une lettre d'invitation. alors شوفوا معايا l'objet كيكون واضح مزيان في لو سوجي ومع ذلك بزاف ديال لي زاليف كيجي لوبجي وما كيديروش اولا كيقول لك ما عرفتش شنو هو لوبجي ما عرفتش شنو ندير في لوبجي. دونك هذا علاش كنقول لكم خذوا الكريون وديروا هاد لا فاصون هذه اللي كنخدم بها انا. هاد لا مانيير هذه هي اللي تتبعوها حتى نتوما كتبقاو تسطروا على لي زاليمون بهكا ما كتنسى حتى شي اليمون. وملي كيبقى لك مثلا واحد لا لين واحد لا فراز يعني ما سطرتيش عليها كتقراها كتلقى راسك مثلا انك نسيتي شي حاجه كتزيد تاخذها. alors une lettre d'invitation بقى لينا نعرفوا l'invitation يعني عاده. alors ملي كنديروا une lettre d'invitation ou bien ملي كنبغيو انفيتيو شي واحد لما حنا امتى كنعرضوا ملي كيكون عندنا شي اوكازيون يعني مناسبه او بيان عندنا واحد ليفينمون. كيفاش كيكون هاد ليفينمون؟ الوغ دابيتود امتى كنعرضوا؟ الوغ كيكون عندنا واحد مناسبه بيان سور يعني سعيده دونك ان ايفينمون heureux. داكور. الوغ خاصنا نعرفوا في لو سوجي شنو هو ليفينمون heureux اللي يعني على ودو حنا غادي نعرضوا على مسيو لو ديريكتور. متفقين؟ alors كما قلت لكم donc le corps de la lettre كيكون فيه l'événement heureux et l'occasion de l'événement. متفقين؟ بعض المرات كيكون عندنا غير واحد فيهم ولكن la plupart des fois كيكون عندك l'événement وعاد l'occasion. par exemple كتكون يعني l'occasion هي كتكون عندك مثلا la marche verte ياك وعاد كتنظموا واحد ليفينمون وكيكون واحد الحفل وكلشي وكتعرض على ديك لا بيرسون باش يحضر لديك الحفل بديك المناسبه ديال لا مارش فيرت. حاجه واحده اخرى اللي مهمه هي وضروري نديروها في لا ليتر ديالنا وهي لا دات اي لو ليو دو ليفينمون.
انت ضروري ملي كتعيط على شي حد سوا باغ تليفون و بيان باغ ان ميساج كتعرض عليه، ضروري ما كتقول ليه امتى عارض عليه، امتى يجي ومعاش. متفقين؟ دونك هادو هما لي 3 زيليمون اللي ضروري تكتبهم في لو كور دو لا لتر. الوغ ملي كنأكد انا على لي زيليمون ديال لا لتر، يعني ضروري يكونوا باش ما تضيعش لا نوت ديالك. عاد ابخي كيبقى لك غير نتا يعني الصيغه كيفاش تدوي، لو نيفو دو لونغ اللي خاصك تدوي به، ولي زيكسبرسيون اوتيليزي. وقلنا اون في اتونسيون او فوت دورتوغراف، اون في اتونسيون à la conjugaison des verbes. d'accord. et bien sûr اننا نحاولوا نديرو ديتيليزي دي فوكابولير اللي يعطيو لا لتر ديالنا واحد انها تكون مزيانه، يعني فهمتوا انه يكون واحد لو نيفو دو لونغ اوتيليزي يكون مزيان. Voilà donc une lettre d'invitation. قلنا شنو علاش كتعرض عليه؟ pour assister, d'accord, à la présentation de votre reportage. Voilà. alors هادو هما les éléments ديالنا ديال les éléments ديال la lettre اللي غادي نحتاجوهم. نرجع معكم لا lettre d'invitation. قلنا قلت لكم tout à l'heure كانوا عندنا دو documents. une lettre conventionnelle هي une lettre d'invitation écrite à un monsieur, d'accord, à monsieur le directeur Driss Salmi. d'accord. alors le deuxième document c'est une lettre d'invitation, mais la lettre s'adresse à qui? À Nabil. alors Nabil c'est qui? c'est l'ami de Farid. متفقين؟ alors هنا نمشيو لو دوكيمون الاول. alors le document الاول une lettre d'invitation بحال هذه اللي خاصنا نكتبو دابا. alors باش كتبدا la lettre, l'établissement La Fontaine organisera la journée porte ouverte le 12 juin 2000. d'accord. à cette occasion, d'accord, donc vous soulignez على هاد les mots وكتحفظوا هاد les expressions. donc هادو هما les expressions اللي غادي يكونوا في la lettre ديالنا. donc organisera, d'accord. دونك يعني غادي تنظم. دونك انت خصك ضروري ملي كتكتب اون ليتر دانفيتاسيون كتقول له يعني رحنا غادي ننظموا واحد الحفل. دونك لو فيرب اورغانيزي. à cette occasion, بهذه المناسبه nous vous invitons à assister aux activités. alors حنا نقدروا نقولوا ليه à cette occasion nous vous invitons à assister à assister quoi? à assister la présentation de notre reportage vidéo. d'accord. Très bien. alors cette expression, ce sera un honneur pour nous de vous compter parmi nous. شنو كتعني هاد l'expression؟ كتعني انه يعني شرف لينا انك تكون ما بيناتنا. d'accord. donc c'est une expression اللي نقدروا bien sûr نهزوها ونستعملوها في les lettres d'invitation ديالنا. et la dernière expression, c'est une expression de congé, بمعنى formule de congé. dans cette attente, je veux près d'agréer monsieur l'expression de mes sincères salutations. alors vous remarquez à partir de من هنايا حنا je veux près d'agréer monsieur. alors هاد l'expression هادي كتكون تقريبا لاحظنا انها كاينه في la lettre de demande d'autorisation, de remerciement et maintenant d'invitation. دونك نقدروا ناخذوا هاد ليكسبرسيون كما هي ونديروها نحفظوها. بالنسبه لي زاليف اللي كنعاود ناكد انهم المشكل عندهم في الفرنسيه يعني دابا يعني مشكل يكون عندهم من الصغر من البريمير، ولكن دابا هادشي ما كيعنيش انني كنقول لكم باللي صافي حاولوا ديروا السهل الممتنع كما كنقولوا وصافي. لا، الو حفظ هاد ليكسبرسيون السهله باش دوز بها ليفالياسيون، ولكن في الوقت اللي يكون عندك خاوي خصك ضروري تخدم على المستوى ديالك في الفرنسيه، تحاول تاميليوري لو نيفو ديالك باش ما تبقاش دائما في لو ميم نيفو. متفقين؟ alors بالنسبه لو دوزيام دوكيمون قلنا هذه une lettre personnelle et exactement amicale. دونك هنايا باش كنعرفوا انها amicale، دونك بيان سور ملي كنقراو لا lettre كيكون هنا عندنا دي زيكسبرسيون كيبينوا انه هذا كيكتبها une lettre للصديق ديالو. و ابار عندنا amicalement دونك سي لا formule de congé. دونك بالنسبه لا ديفيرونس entre la lettre personnelle et la lettre conventionnelle، شوفوا لا فورمول يعني ديال لا فورمول دو كونجي كتكون
كتكون يعني صغيرة غير كلمة أو لا جوج ديال الكلمات اللي كيكونوا عندنا في لا فورمول دو كونجي. يعني أبار لا ستركتور أبار لو نيفو دو لونغ أبار يعني les coordonnées de l'émetteur et les coordonnées de destinataire et l'objet qui sont absents dans la lettre personnelle. C'est bon, alors on doit d'abord les formules de respect et de politesse اللي نقدروا نستعملوهم في la lettre d'invitation. À l'occasion de nous vous invitons pardon à par exemple à l'occasion ou l'occasion اللي عندك nous vous invitons à assister notre projet de مثلا de correspondance ou bien la présentation vidéo de notre reportage sur les monuments historiques. Deuxième expression, j'ai l'honneur de vous inviter à l'occasion de. Donc هاد les 3 points كتعمرهم نتا selon le sujet اللي عندك. Troisième expression, l'établissement وكتسمي l'établissement ديالك بمعنى le collège ديالك organisera. Alors شنو غادي ينظم؟ Alors غادي تسمي داك الحفل اللي غادي ينظمو. À cette occasion بهاد المناسبة nous vous invitons à. يعني nous vous invitons par exemple à assister à notre présentation vidéo. Et enfin, nous avons le plaisir de vous écrire pour vous inviter à l'occasion de. La même chose. Donc les 3 points كتعمرهم تا selon le sujet اللي عندك. Pour les formules de congé, je veux près d'agréer monsieur, mes salutations les meilleures. Dans cette attente, je veux près d'agréer monsieur l'expression de ma plus haute considération. Veuillez monsieur le directeur accepter nos salutations distinguées. Alors, on passe maintenant la lettre ديالنا. Alors, Rabat, le 2/11/2020. Amin Tazi, élève de 3e année en collège Al-Bassatine, Rabat. Monsieur le directeur du collège Al-Bassatine, Rabat. Objet, invitation. Alors, aussi pour les lettres d'invitation, alors كنكتبوا غير invitation, ما كنكتبوش invitation de quoi. D'accord? هذاك الشيء كنكتبوه في le corps du texte. Formule d'appel, monsieur le directeur. À l'occasion, alors je vous dis la lettre d'Yanab, à l'occasion de la fête de la marche verte, nous avons le plaisir de vous écrire pour vous inviter à assister à la présentation de notre reportage vidéo sur les monuments historiques de notre ville Rabat, qui se tiendra le 10 novembre 2020. D'accord? Dans la grande salle du collège à partir de 9h du matin. Donc, comme vous remarquez, donc à part les éléments les lieu et date, émetteur, destinataire, objet, formule d'appel, درنا à l'occasion de, donc expression de l'occasion. درنا nous avons le plaisir de vous dire pour vous inviter, expression d'invitation. Quoi d'autre? درنا l'objet, les rois, et pourquoi on invite monsieur le directeur. D'accord? L'expression كلها هزيناها من le sujet. Après درنا la date ديال notre présentation درنا le 10 novembre 2020 ودرنا حتى le lieu dans la grande salle du collège ودرنا la date pardon يعني l'heure. D'accord? Le temps ديالنا ديال هذاك ديال la présentation ديالنا. Donc toujours lorsqu'on invite quelqu'un كنعطيو له le lieu البلاصه فين حنا دايرين هذاك داك ليفينمون وكنعطيو له لا دات وكنعطيو له حتى لور. دونك هاد 3 يعني 3 ديال لي زيليمون يعني هادي لوجيك الوغ لا في كوتيديان ديالنا. هادشي اللي كنديرو ملي كتكون عندنا اون انفيتاسيون سواء كما قلت لكم باغ تليفون او بيان باغ ميساج. خصنا نعطيو لا بيرسون اللي كنعرضو عليه هاد لي 3 زيليمون. Alors, nous serons ravis de vous compter parmi nous. بمعنى غادي يكون لينا الشرف أنك تكون ما بيننا. D'accord? Dans cette attente, je veux prier d'agréer, monsieur, l'assurance de mon profond respect. Alors, j'ai choisi cette expression. C'est une expression très simple et facile et très courte. D'accord? Et enfin, Amin Tazi, c'est l'émetteur, la signature de l'émetteur. Alors j'espère أنكم تكونوا كتبتوا معايا une lettre d'invitation
j'espère أنكم ما تكونوش نسيتوا شي élément من les éléments obligatoires de la lettre. D'accord? Alors, on passe à la dernière lettre, il y a la lettre de vœu. Alors, ton ami gagné le premier prix du festival du film pédagogique, envoie-lui un message pour lui exprimer tes vœux. Alors, qu'est-ce que ça veut dire une lettre de vœu? Alors, lettre de demande d'autorisation, فهمتوها يعني كنكتبوا واحد الطلب باش ناخذ الموافقة باش نديرو شي حاجة. remerciement alors من بعد ما كناخذوا داك الطلب كنكتبوا واحد لا لتر ديال remerciement يعني الشكر. invitation كنعرضوا عراضة. alors la lettre de vœu c'est une lettre de félicitation ou bien alors c'est une lettre اللي كيكتبها l'émetteur au destinataire pour exprimer ses vœux يعني باش انه يعني يبارك ليه ولا يتمنى ليه يعني يتمنى ليه يعني شي حاجه يتمنى ليه زعما توفيق ولا يتمنى ليه مثلا يبارك ليه مثلا l'anniversaire ou bien mariage d'accord alors comme vous remarquez قالوا لنا envoie lui un message alors قالوا لنا un message بمعنى est-ce que يعني est-ce que la lettre ديالنا غادي تكون une lettre conventionnelle alors déjà عندنا ton ami وعندنا un message alors envoie lui يعني انت اللي غادي تكتب la lettre c'est-à-dire c'est toi l'émetteur lui c'est qui lui c'est ton ami alors قلت لكم قبيله ملي كيكون l'ami ou bien un membre de la famille donc كتكون une lettre personnelle donc هنا une lettre personnelle et exactement très bien, exactement une lettre amicale. Très bien. Alors, on a un message. Voilà. Pour lui exprimer tes vœux. Voilà. À quelle occasion? À l'occasion que ton ami a gagné le premier prix du festival du film pédagogique. D'accord? Donc, on a l'occasion. On a l'objet de la lettre. On a la justification de l'objet. Voilà, قلنا la lettre personnelle donc هذه la structure اللي غنتبعوها donc lieu et date دايما تقريبا la plupart du fois ما كيكونش في le sujet lieu et date غتعطيه من عندك formule d'appel donc هنا formule d'appel شنو غادي نديرو هو هذا un ami donc غادي دير formule d'appel d'une lettre amicale corps du texte غادي تكون عندنا هنا شنو غادي يكون عندنا في لو كور دي تكست انك غادي tu félicites ton ami à l'occasion qu'il a gagné le premier prix du festival formule de congé signature بالنسبه للفورميل دو كونجي قلت لكم كتكون سهله alors كيكون عندنا un mot ou bien deux mots يعني سهله باش تحفظوها وتكتبوها كوريكت signature هي لا signature ديالك alors قبل ما ندوزو نكتبو لا lettre alors voilà des formules d'appel نقدروا نكتبوا مثلا salut ou bien salut وتسمي يعني تعطي لو نو ديال طون امي مثلا salut عمر salut علي salut امين d'accord salut Sarah ou bien cher ami Sarah ou bien cher ami مثلا Ahmed pour les formules de congé on a amicalement on peut dire mes amitiés, d'accord? Un seul mot. À plus, à très bientôt, au revoir. Très bien. Alors maintenant, voilà notre lettre. Donc, Fès le 30 juin 2018. Cher ami Jamel, comment ça va? J'ai appris avec une immense joie que tu as gagné le premier prix du festival du film pédagogique qui a eu lieu à Casablanca, samedi dernier. À la salle de conférence donc قلنا ليه comment ça va لأن يعني أنا سقت الخبر يعني avec une immense joie أنك يعني tu as gagné le premier prix d'accord le lieu et la date je suis très heureux pour toi à cette occasion je te félicite je suis très heureux pour toi زعما فرحان بزاف ليك alors à cette occasion بهذه المناسبة je te félicite d'accord tous mes vœux les plus chaleureux de bonheur et de réussite. Tu me manques beaucoup et j'espère sincèrement
que nous aurons bientôt l'occasion de nous rencontrer et passer de bons et agréables moments. Mes amitiés, ton ami Salim. D'accord? Alors, c'est une lettre, alors un modèle عاوتاني درتو بارطاجيتو معاكم. بالنسبة لو dernier paragraphe, alors زدنا نقدروا نزيدوا هذا الباراغراف بحال هكا كدوي معاه وصافي. اما يعني لو بليز امبورطون انك درتيه، يعني انك كتهنئ صاحبك. فوالا حنايا درنا ليكسبرسيون ديال je te félicite، درنا tu es mes vœux les plus chaleureux de bonheur et de réussite. d'accord. بالنسبة للفورميل دو كونجي وفورميل دابيل تا هما خصكم تحفظوا واحد ليكزامبل، تحفظوا لي دوز اكسبرسيون اللي كيجيوكم ساهلين واللي تقدروا تكتبوهم كوريكتومون في ليفالياسيون وهما اللي كتبقاو تستعملوهم. طون امي سليم. داكوغ سي لا سيناتور. بالنسبه للفورميل بالنسبه لا سيناتور في لا ليتر بيرسونيل، الوغ ما كنكتبوش غير لو نوم بوحدو غير سليم. الوغ كتكتب سوا طون امي او بيان كتكتب مثلا الا كنتي كتكتب لا ليتر ta cousine ou bien ton cousin كتكتب مثلا ton cousin ou bien ta cousine. donc عاد كتكتب le nom. voilà donc la vidéo ديالنا سهله. دونك كان هاد لا فيديو على قبل التلاميذ اللي المستوى ديالهم ضعيف في الفرنسيه، وكاين اللي معاود العام صراحه وبسبب الفرنسيه كيف ما كيقولوا بزاف ديال التلاميذ، وكاين اللي نيت صراحه كيكونوا دي زيليف اللي هما اكسيلون في لي زوطخ ماتيير، ولكن الفرنسيه اللي كيكون عنده مشكل فيها كبير. الوغ ما تنساوش تردوا عليا من بعد الفروض ان شاء الله، وتقولوا لي كيفاش كانوا الفروض ديالكم واش نفعكم هاد لا فيديو او لا. وكيف ديما الا كان عندكم اي سؤال حطوه لي في لي كومونتير، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش اي فيديو يعني حطيته لكم توصلوا به ان شاء الله. alors merci infiniment pour votre attention. à la prochaine vidéo ان شاء الله. au revoir.